Talo fatu Samoa lo atu no pele le ni tai au tato wala fai mai fanu lei ile soifua la lei o maia tato tu fa tasi mo moli la palapa malo si le vi inga mal fa ftai ile tua tato tapuai ile tua o i talo fa ya te oe o le fa ta funatu ai le fa ta funa ina oi wa e fa sa wa ai la to te le fa sa wa ya te oi a tu ai oi ona fa ta funa tu ona fa ta funa ina le oi a umalo fa sa wa ona la to fa sa wa le ya te oi sili le ali o wa o fio ia i lunga o fatu muina ia siona il fa masinonga ma le ami o tonu tato talo mo le anga pa ia o malo pule fa ftai anga le lei ilo lofa le tua lo mato tamai nei tai au fou wala fa mai mato i fa nunga le lei lo o tunu o Samoa sa mo moe ma malo lo i matou le pong sa vai pe tai o e toi fangu ya te matou i le matango fie o le nei tai au me o matou vatu le vi inga ma le fafitai la o fio ai pangale e la ngona lo matou fatau va fio mai anga pa ia pa pti so ina i matou fale anga ina ia matou tapo ya tu i la o fio ile nganga ma le fa maoni lava ono Yesu ke viso le mato li mo le mato faola o mato talo tu ai nei amen o le faita wina o le fiong pa ia le tua le nei tai au tu si filia mo le nei tai au tu sai ma le fa sinu manga tu faita waso le kalesia tu sel profeta Isaia no na mata upo e tolu fu ma le tolu o te fai taua, fai opu mua e wha ngata mai te fai upo e ono. O i ta alofa i a te oe o le wha tafuna atu. Ai le wha tafuna ina oe. O e wha sa wā. Ai la tau te le wha sa wā i a te oe. A tu ua e oe o na wha tafuna atu. O na wha tafuna ina leo oe. A umalo wha sa wā. Ona la tau fa sa wa le ya te oi le ali ye e lo fa mai ya te matou u matou fa tali atu ya te oi ia fai oe mo la tau lima i tai uma o lo matou fa ola foi yo na po o le puanga o le leo le ta lili le so sola ai le no o lo tu lai na fa ta ape ina inu etse e fa putuina la o to vete e peio na awa ina me le se ka sili e peio na tau fituriai o se a ka visi e fa pe fo io na tau fituriai o tangata e sili le ali o walo o fio ia i runga o fa tu muina ia o siona i fa masinonga ma le ami o tonu o ia o le tu mauai lo fa sanga o le tele o le fa lo tanga o le poto ma le malama o le matau ile ali o lana o loa lea fa manuia te mai le tua e ala i le tātou whaitau fa longo i lana fionga pa ia tu mau pe a te ia lo na vi inga nei o i le fa vau lava
o le launga i le suafu mamalu o le atua le tamā le alo ma le agaga sa amen fia faamafaina le fuai upu muamua ma le fuai upu e lima e fai maauau o lenei taeao o i talofa iā te oe o le faatafuna atu ae lē faatafunaina oe o e faasauā ae le latou te lē faasauā iā te oe atuua e oe faatafuna atu ona faatafunaina lea o oe uma lou faasauā ona latou faasauā lea iā te oe e silisili le alii auā o loo afio o ia i lugā o faatumuina e ia o siona i le faamasinoga ma le ami o tonu pai mai le manatu autū o lenei taeao taʻitaʻina ai tatou Samoa ma le tatou polauga i lenei aso o se faavae mo tatou taimi o se faavae mo tatou taimi na faavaeina e le atua le lalolagi ma mea uma o loo tumu ai o lana foafoaga paia lea na faia mai le leai o se mea o le faavae ua matuā atoʻatoa ma tapenaina i lona mataʻisau lona matagofie ma ua mausali o ia o le alefa ma le omeka o ia na faavaeina mea uma e faatatau i le soifua ma le ola o le tagata ina ia ola faamalieina le tagata ma ola fiafia o le manu lauti lea o le faamoemoega o le atua le tofā loloto ma le tofā a le atua na ia foafoaina ai le lalolagi ae maise o ana galuega o le tausia o le mamalu ma le silisili ese o le atua o le lalolagi ua matuā mautū lona faavaina ni leai se mea e o faaleitonu faatatau mea uma i le manaʻoga o le tagata soifua ae maise o mea ola uma o loo soifua e lenei lalolagi o le faavae mo tatou taimi e manaʻomia le faavae mautū o so se faalapotopotoga e amata atu lava i totonu aiga o faiganuu le kalesia ae maise o le atunuu o Samoa e a ona lelei ma mautū le faavae ina ia manuia ma taunuu manuia fuafuaga uma le saʻiliga mālō a le pelofeta tamaʻitaʻi le pelofeta vafine na tali ai o ia ma faapea ia tali i lagi i se ao o lou mālō le faavae lenā o se o tatou atunuu o lea ua faavae i le atua o le faavae ua atoʻatoa ma mausali o le faavae ua talitonuina ma faatuatuaina e le gata i sa mo nei ae maise o atunuu o le lalolagi o le meitamitaga lea o Samoa o se atunuu i titi ma le faatauvaa a o lona faavae i le atua o le meitamitaga foi lea o Isaraelu auā o le atua na la filifilia i latou e fai i latou mo ona nuu ae maise lo latou laumua o Ierusalema
ua matua mautu te tai le profeta o Isaia ole o ia ole profeta o le taimi o le tafeanga ole atua ole o le tanga ole winga le o lona ingoa ua feta lai mai le atua e ala i le profeta o i tā lofa i e whaatafuna atu ai le whaatafuna ina ua e whaasawa atu ai la tau te le whaasawa i a te oi ua malepe ma whaatafuna ina le o ngā tutonu o le tāpua inga Israelu ua ma sofa le whaavai ona o le ola nga sala o le nu ua le aisa mi o tonu ua la tau tua nai le atua lo la tau whaavai ua mapu i ti ngā le nu ua manau mia le fesoasoani o lea ua la tau whaatalitali atu i le alii mo se la veai i lo la tau puapua ngā ua mo mia ele nu se whaavai fau se isara eru fau mani taita inga fau au ale so i fua mo la tau wola sa o loto e uina whaatafuna ina le nu ai lo i ai lo la tau wha moe moe o le alii o lo la tau wola tanga o le whaalia o le ao le atua na whaalia ai lo na sili sili esi i lona awai i lona nuu o Israelu ta i la tau mo le lotu tele la tau tau tino i le whaatuatua o Isiona o le whaoletanga o le aipa ia o le o ngā tutonu o le tāpua inga o le ami o tonu ma le whaia o le mea sao au wā le nuu o le atua o le whaalia o le whaamasinonga tonu o le tele lea o le whaoletanga o le poto ma le marama lama ma le matau i le atua io e Samoa e le nei tae au na ia se whaavae mo le tātou taimi o le whaamanatu o le talalelei i le nei tae au fau o tū mau ea o na malu lo tātou whaavae o moni ea lo tātou whaavae i le atua Samoa i to tonu o tātou a inga ma whai ngā nu to tonu o le kāle sia na ea le upu whai o malo e le ua mamafi ea i le taulangi ma ala langa ai i le whaavae ai ua mamao lava ma le whaatau tainga mamao lava ma o tātou loto e whaavae i le atua ai ua ese lava le whaamuamua ua le atangi ai le whai o le ami o tonu ua le ai se ola sa o loto tau mia i ata tau o le soifua mo tātou ola i ato whaiso o le ola whaamau lunga ma le whaasau tili e ale manatu whaapito Samoa ua le ai se alofa ua le mana ia le uso mativa na ua whaapito manu i atasi le ai se ami o tonu taita inga ma whainga whilwhilinga na ua sa ili lava le manuia o le tangata ia ua masofa no tātou whaavae le ai se ola whealofani te tonu a inga ua sawa le whaamalingi toto le sawa ina o tina ma whanau mo tele
tango fio fuala au fasaina. Nioe Samoa. Ala maia. O le matau i le atua. O le tātou tāpua i le atua. I le anganga ma le whamaoni. O le whamua lea i le atua. I ti ai o tātou tuina naunga. Na ngona lo tātou whātau waa. O le whawai o Samoa. E leo se whawai e whemomo wai ma whesuisu iai. O le whawai tu mau. O le whawai tātou te whama malu. Ma whamua mua le atua. Tātou whātua tua i le atua. Tātou tutu whātasi. Tātou ai le manu wa ulu Samoa. Tātou whāwhitai le atua i lona lofa i a Samoa. Ne leo a whaina lava Samoa i se wha mai. Whai tau fia afe. Tangata i atunu e mamau. Ua whano le soifua. E a Samoa. Ma ua lunga pea le alofa o le atua. O wao le atunu e whawai i le atua. Ne ala lea o le maliu mai o ke riso. I le lalolangi. Ina ia tineia, masolo ia, whata funanga. Ava ese sa wanga. Na ia whao Sofia i le tō whae lo loto. Whātua tua i le atua. Mano nofo whea arofani. Whawai o tātou a inga. Tātou nuu. Ai ale atu nuu o Samoa. Sili mo le kale sia le atua. Feta lai e su ya Peteru. O le papa oi. O te atia e lau e kale sia. I lunga o le nei papa. Yo e Samoa. Le whawai papa le nā. O te tonu o tātou loto. Tātou talia Iesu marangan whaola tanga. Tātou sāwa vali. E peo na fio mai lo tātou o li whaola. O lona fina ngalo lea mo i tātou. Ia whaia mea uma i le ami o tonu. Whaia mea uma i le whaatua tua i le atua. E manu ia ai o tātou whaiva. I soi fua ma ia manu ia. Ameni. Se lau ono sumare lima pese tātou te pese ai.
whaasanga atu I tātou talo. Talo le whaafitai, talo le whaatou senga. Moli atu o tātou mana onga I le atua. Ua malo pule whaafitai anga le lei le atua lo mātou tamaa. O la ua fio le atua e silisili ese, o le atua e ofo ngia, o le atua e matautia. Lea ua whaalia le nei tai au fou, lo mata I sau, mo mātou mori mawina, mo mātou talitonuina, lo ua lofa tulituli loa mo I mātou. Sa tō whawha I mātou I le pō mawai. Lea ua e toi whawhangu ia I mātou, Lea ua mātou wa aia le susuru mai o le la. Lea sa fau e whaopopo I le soifua mo le mātou wola. Whaavitai le atua lo mātou tamai lo le tu lafo ina o I mātou. Lau pule wha soifua e wha soso mai mo I mātou. Le ola mane malosi. Wha tino ai o mātou tiute mo mātou te au. Ni ia oe le atua lo mātou tamai. Mātou whaafitaia la u fio. Wa u whae wina fo I te au mga ruenga o le neiva yaso. Sa wa peo na ngā pātia airo o tunuu. Tiu te wha le malo, tu tonu o e kale sia, o kamupani ma pisi nisi. Sa pea fo I tonu a inga. O whainga nuu, I ia la u fio le atua lo mātou tamā. Mātou whaafitaia la u fio. A wawa whai wina foi, awa onga re whanau sa whenga iai le nei tausanga. Peo na whai wina ma le manuia ro la to wola tamu whai. Mātou vi ia la u fio. Wa sa mātou la fo iatu lava I la u fio. E oe o le atua o le tupunga o le poto ma le atamai. E te whaapupula ma e whaamalama lama. I le whenga iai o I la tau ma o onga I le nei tausanga. Whaavitai le atua, u whai uina ma le manuia. Whaavitai le atua lo mātou tamā. Peo na e amana ia pea I mātou, me wala uina I mātou. O wāra mātou tenga iai mo mātou tiute. Mātou au na whātau waa, ma tangata whātau waa. Peo na e wala uina I mātou, so se whaiva ma so se tiute. O wāra u whina ngalo le atua I le neila lo langi. Mātou whaafitaia la u fio. Tele ma le ano noai. Lou tamao a inga e wha soa mai I le aso ma le aso. Wau whamanianga I lunga o Samoa so mātou watunuu. Au wala mai ma lo te tele o le lalolangi. Ai mai se foi le atua o mātou tamā. O soi fua mo le mātou wola ngā lului. A tina ina o mātou lau ele. O le sio manga na e tuina mai a I mātou. Mātou vi ia ai la o fio. O whamanuianga ia le atua lo mātou tamā. Mai fo ai mai mo I mātou. Tausi ai le soifua mo lo mātou ola I le aso ma le aso. Mātou whaafitai la o fio. Ni alu o lau tala le lei. Ni nofo ai o lau e kale sia I ona tai. Komiti o lau toi ina e maise. Lau whai ngā ruenga ngā rue le atua. Joseph Ioanga. O la tu ola ngā rue matautua. Au alau whi au malau ngā ruenga. Whaafitai le atua no mātou tamā. Mātou vi ia lau fio. Tele ma le ano noai. O au whaamanuianga fo I mai mo I mātou le aso ma le aso. O au le mātou mativa mo le mātou le tango lima. E whaalia ai le tamau a inga o lau fio le atua I soifua mo le mātou wola. O au mea lofa ese e te fua I mai. E wha atino ai o mātou wha moe moenga. Wha awhitai le atua no mātou tamā. O lau tūsipa ia na mātou wha no longo ai I nei tai au. O le tai ala lea ia I mātou. Wha peo na mātou sāwa vali ai. E whai alo fina ngalo ma lau wāmi o tonu. Siri lava le mātou wha awhitai le nei tai au. O ale whaola tangana e saunia mo I mātou e ala ia Jesu Keriso. Le tala le lei wa mātou ai. Ua whaavai ai so mātou atunu o Samoa. A wa vea fo I mao le kale sia le atua o mātou tamā. Whaafetai. Ia tūmau atu I lau fio.
le vi inga o le fa manu mo le fa ne tanga ne ye o i le fa vau la tanga le le li e na ngona lo mātou fa tau va la ngona lo mātou ma sias o i mātou lava o na le ato toa mātou se fa na wang sala yo luma o i mātou o le tang au na e mativa fa le nganga mātou talo i lau fio tele mano no ayo mātou se mo mātou o leo yo luma tele mano no ayo mātou solinga tu la fono o le mātou le tausia o polo inga o le mātou le sawa vali e whaia lau fina ngalo malawami o tonu le aso ma le aso e tua lo mātou ta mā wha mā ngalo ia i mātou tai totas wha mā ngalo mai sa moa mā na whainga mā lo mata mai lava i le ao le mā lo le pāre mia ma le kāpineta mai se ulu o matanga aluenga ese tonu o fio anga pule ali me whai pule le tua lo mātou ta mā wha mā ngalo mai la o fio no foi ela o kale sia le tua lo mātou ta mai la o whainga aluenga ngā lue i o lava i tangata lotu wha mā ngalo la o fio ia i la tu mātou talo i la o fio tele le ato toa le whaatino ino o mātou tiute na mātou o unanga whaatau waa i luma o lau sile whangapa ia wha mā ngalo o ele tua lo mātou ta mā na ngona lava i mātou na mā siasi o luma na ngona le mātou whaanono o loto le tua mātou puli vai atu le nei tai au la ruifo le sa tauro Keriso se i sau ina i mātou le totopa ia na whamaringina e mama ngalo ai i mātou wala au i lau fio i au whamonianga ni lingi mai au whamonianga i runga o Samoa le tua lo mātou ta mai le nei aso ta ape i mātou i whi au mga ruenga i tiu te mawhaiva tu tonu o ofisa o le uta ma le tai ai mai se o lungo au wala te le vavave o le nofo i o mātou whale le tua ia whapea ona e whamanuia mo i mātou. Au mai e lau fio le tō wha poto, ma le utanga loto. E whai ai a mātou whai unga uma. A wala mātou whenga iai mo mātou wala awina le atua. Tau tai mai lau fio mo i mātou le nei aso. A pea ona tau mao mala ma pua ngā ia i mātou. A ia wha tonu fo lau lau fio. I lo mātou uru whafo mo lo mātou uru whale le nei aso. E i uai mea uma i le manuia o lau fio. O ai o whea ngai me whanono anga le atua. Wha mai se lo wanganga ia i lātou. Lātou te ona tāu fia i tono ai o ngase ngase. Ware whenga iai me wha mai le tu. Ia e wha malo lo ia i lātou. Whaia pēr la o fio wa venga le tua. Wha fusia i le malosi ato toa. Ha manuia la o fio le tua no mātou ta mā. Ni loa loa o Samoa. Ta mā matina mātutua se ia o lava i whana witi. Turi loa ina i lātou i loa lofa ma loa wanga le lei le nei aso. E i uai le nei aso ina wapo. Tu mau loa lofa mo i mātou. O le manuia ma le file mu o le tua lo mātou ta mā. Le alofa silisili eso Yesu Keriso lo mātou o lii mo lo mātou whaola. Le mafutanga ma lo lava ngang pa ia ia tu mau lea i lungo i mātou. Ma lungo o lau whanau kerusiano. Nei se ia o i le whawavau lava. Amen.